Nyakobaria ebungi ya Kitutu Chache South imeye kaunti ya Kisii agenderete kuboria barai nabo igo abasamaria bayawe sokya na komokonya gusira abana baye asensemo yechsemi kurengana na Lucian Oteba nigo awetera chingo ngucyo ko basira abana baye batatu ane magigayo mugakoye gusira na kumutigera egurubeyo nabono nigo omwana oyo muyo soma skuli y'abanyaruka ya Nyabururu asekrasi ya form 3 kago seriwa asare isiko na nigatere na tabwati nchirende umoroki uyo arabega kwira na bucya seskuru nigo aganitie obokonyi wechiringi chiribu 35 n'echimisano eliyo mwana uyo abega kogende skuru na kwegendereria na masomaye okwana na Ndizi TV nigo boigo mwana uyo abaga korokia okorera kwaye gucya sabara na boiga basamaria baya na kugane bakomokonya eliyo nera ira ne skuru na osoma buna abana bande asalireira yogocha kubeka omukia asa masomaye nigo nimbwate shida ya abana umwana oseriri ore isiko nimbwate abana batatu oyo Jomo Kenyatta University noyonde Kenya Kisii Polytechnic iga once oganeirie school fees noyonde gosoma Nyabururu asereti we fees pi atebuta base koira na guchiororo ntarakilia one nare gusabesa barai baminto ngo basaba obokonyi timbwati nchirende tato mwaba abana bagasirete agantiga nchebie ninche gushugulikira abana barakini yaikeire se na migekire tinkonyara tinda nyora muntu ko assist fees yeiga natemete kumnyoke so morai oitonga tebungwa ende so moiburi oye omoibori aganto mang'ang'ende se akange namba ng'ang'a kere drive sime lakini driver anja nkonya okugani kwane sengenjo bono omwana oyo gatari goso school pi nategete abaminta barai baminto ondore igwa masabane osama sabo igoro ya mabera yo omwana oyo iga bankonye gero omwana oyo iga airane gochie school ta sengencho nja ikirete mpaka nganyora ategete ko tamano eno gotamanga chikomobwatera daraja 2. Kwa majina ni Beldina Bwari, niko form 3 hapo Nyabururu Girls High School. Niko nje juu nilifukuzwa school fees ya 38,500 na mama ameshindwa kunilipia juu ana pesa. Nilikuwa naomba msaada kwa watu hapo nje wenye wananisikia waweze kunisaidia niweze kurudi shule kama watoto wengine. Kama unaweza nisaidia nirudi shule nisome kama watoto wengine, nitatia bidii kwa masomo yangu na nitahakikisha nimekuja kulipa kwa mzazi wangu.